waka. For you must de im jai masase. Ama wan do ngaito. E aliki pastor mo aman fu. Dat want akine aliki a Bijbel in leesi a Bijbel in aliki Christus. Lees go Vers 3. Make the man do een plekti na een wefi. En zo srefi na wefi na een masra. Da wefi no abi makti na tapo hem egiskin. Dus je afro na makti voor egiskin. Zo lees je de mij tak na tv dat ama verkrachte egisto. Van je verkrachte egisto. Afro fino mag weigeren. Dat skief je in je Bijbel. Vooral de vrouw zei wel kelly tak de bibi en kan. Van je ga maar ruimte te kan verkrachten. Dat wat ik in bibi en je Bijbel. Lees je. Da wefi no abi makti na tapo hem egiskin. Na een masra abi dati. En zo srefi da man no abi makti na tapo hem egiskin. Na een wefi. No hori musrefia party na one fu da trauma.